Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaen da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo itinainbag nga adal, ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan Kinapudno ken Biag. Agawit tan Jenny. Itayak pa ang masiksikuran dito eh. Ay, anya ka ka di Elvis. Palpasan na pa'y magtimisan Saanan? No di mo kaya't siya akong tagawit. Elvis! Anya kamot kan lakay. Di pa'y nalpas ti misa ng nagawid kakitin. Siya akong kaya't ti makimisa pa eh. Nagbiit kamot na maumuuma lakay. Ay, itultuloy mo kit diti umay makimisa. Kasano adyak mauma. Kat saan mat anak kapapati di agsasaw. Para kanyak, sayang lang ti kwarta nga ited mo kas daton no kasi makimisa ka. Elvis! Ornungam kit diti kwartam ah. Ken agtrabaho ka oreal daw ti Domingo. Ta isupay ti matgadam. Kalukwan day bagpagayo, misa-misa. Adula amin day ta. Sakit ti ulo. Nabara ak. Ay sus. Wan ngagpayso. Nabara ka anak ko. Jenny, apay ta anak ta? Nabara nga rod lakay. Anak, di ka pa'y lagul ulas wan. Tani, nabara ka. Anya saan nga gululas? Dublem kit dito ulis na ah. Uray talo no iso. Iti kasta. Aging bagadagos. Ay, saan ang mga nagkonvulsyon. Ah. Ay, tinasayaat. Ingka mangala iti danom kan lupot lakay. Banyusan ta ti anak ta. Anya? Alan wano saan? Ipantalangan ni di ospital. Di pa'y ka din naimbagan ni Rhea nga apo ko, Elvis. Saan pa'y nga rod nanang? Pinagasak pa yun kinila kay iskong albularyo. Saan mo't lat ang agimbag? Agurigor lat na. Apay nga min aya, adi mo tinungpal ti ko na ni bakit mo, nga ipanyo adagaw sa iti ospital. Awan nga rod ti kwarta, nanang. Kin may sa. At damot agas ngayon tin nila kay isko kay. Saan lang a doktor ti makaagas, nanang? Wan ngam ko namot asaan latta nga maimbagan ti gurigor na. Oh, din naktumanin ayaban nila kay isko. Tagasan nan tumanin ta anak ko. Ha? Amangan no iti sumaruno pa nangagas na. Matumpungan nanton kat agimbagan ti anak ko.
Ay nabara ka unay apok. Huwag nga rod nanang. Ipan ko kumay sa ospital. Ngam di mo't kayat ni Elvis. Ipan mo kit din. Masukatan ti kwarta. Ngam ti biyag ti anak yo. Saan? Huwag nanang. Di kag danag. Kasaritak to ni Elvis. Masapol nga ipan yun adagos iti ospital ti apokok. Nabara unay. Ala, umay kan anak ko. Masapul nga ipan kan sa ospital. Ingam, awan mat kwarta tayo, nanang. Ay na anak ko. Di ka agsaw iti kasta. Italagtayon ka ni Apo Diyos ti amin, anak ko. Ay abakmanin nila kay Isko, nanang. Pinadas mo lang arudan. Ngam di na kinabailan. Ulitan pa'y laang. Anya tammo tayo ngay. Ang mga numatumpungan na itan, kat mapaimbag na ni Rhea. No di mo kayat, bayam ati asawam ti mangipan iti anak mo iti ospital. Di mo ipilit na iti bagbagam. Nanang, Itulok mo apaagasan ti asawam ti anak yo iti ospital. Diyos ko, agyamanak. Adda kami niti ospital. Manang, kumusta ni Rhea? Layla ading ko, agyamanak tayo may ka. Amok namin nga may saka dito eh. Kat, kumusta? Anya ti ko na ti doktor. Ay, nadengge ti anak ko, Layla. Masapul ka no masaksakan iti dara. Ala, grabe nga rod ano kasta. Sige manang, siya kundi makaamukin ni Rhea. Agyaman ading ko ha. Bantayan pa lang arod ti ka anak ha. Tarumwarak biit. Inak mangipamuspusan iti kwarta. Sige manang. At iti 500. Day talaang mati kwartak. Napyala ang mainayon kadag iti igatang mo iti agas. Ay na, agyaman ading ko. Kasano day to yan lakay. Kunak nagpada kayo kan ni Rhea iti type ti dara. Ngam saan mat gayam? ni Layla. Apay adi mo ipadas, Jenny. Sa bali nga rod ti tipo ti dara na. No kastamot lang, rumuwar tayo dito ospital. Ipantayo langan iti albularyo ta anak ta. Barang maagasan ijayan. Anya, albularyo manan. Dakkel ti magastos tayo dito ospital, Jenny. Ay, basta, jak kayat nga irwar ti anak ko dito ospital. Natangka na talaga ti ulam.
At tuyak manan, ngagkid daw iti tulong mo, Apo. Isabot mo kumati amin ang kasapulan mi diti ospital. Ti pan nakaagas ti anak ko. Tulungan da kami kumaapo. Awanan ti sabali a pagkamangan mi. No di si kalaang, Diyos ko. Di na kami kumabaybayan. Raya, anak. Kumusta ang diriknam? Kabailamon ti rumuar dito ospital? Nakapsuta, tatang. Sige. Iturog mo nga ro tap na makainan ka. Uwan, tatang. Manong, Ah, oras tap na rumar dagiti bantay ti pasyente. May salaang ti agbati nga agbantay. ayan ni manang mo, Jenny. Diyak mo, Manong. Ipagamit ti kabsat mo, tagawit akmatan. Isuntun ti makama mangiruwar ita anak mi dito ospital. Sige, Manong. Ibagak day takin ni Manang. Nay, apay nga dakan Elbes. Napan kala nagpakita di ospital, nagawid ka mo't la adagos. Nanang, at tatarakin ko ang masapul at taripatwak dito ibalay. Alangan mo tabay-bayak dagiti tarakin ko ading moin. No day tala abanag, addaak dito'y amang pakan kadagiti taraken baw. Ni Jenny tinagpilit ang mga ospitalita anak mi. Di iso ti makam mo. Ay na, nagalaskat day tanga ugali mo, anak ko. Imbiskit di nga agtinulong kayo para iti anak yo. Kastakit din ti saom. Kasano, kat masurunak. Ibagbagak lang aro doon nga iruwar min ta anak mi di ospital. Gapot awan ti kwarta pagbayad mi. Ay, natangkan ti ulo ni Jenny. Isa makaamon Anak ko, Masurunak iti dadya babae. Kitag man ita. No sa dino ti pangalaan na iti pagbayad na di ospital. ay na, di ka kumamangiruruman, anak ko. Kit-kita lang arudon nga agab-aburido di asawa am gapo iti anak yo. Kastakit din ting kaibagbaga. Ala, ta siya akong ti mapan agbantay. Agyan kan dito'y balay. Ha, Sa dino ti papanam, Laura. nay, Mayor Manuel, si kamot gayam dayta. Ay, baro man ang tikotsim Wen, bindisyon ni Apo Diyos na ito ay. Sa dino ti papanam, tay tulod kan. Ay, mapan ko man kitaan di apukok iti ospital. Ala, lumugan kan, tay jay matla ti turong Laura. Ay, agyaman akarod no kasta. Apay, anya ti sakit ti Apo ko. Nadinggi nga rod. Kat sapay la kuma, tasimaya aton tirik nana. Kumusta tirik nam ita, apok? Mayatan, Lola.
Ay, nasayaat nga ron no kasta. Tapno makaruwar kayon diti ospital. Uwan, Lola. Kuna ti doktor nanang. Mabalin nan ti rumwar inton bigat. Kat, kasano nga ron? Ada ka din pagbayad yo iti bilyo diti ospital. Awan nga rod nanang. Kaya't ko kumakasarita ti doktor. Jenny, Agpakaasi ak kumakenkwana. Ano mabalin? Uray rumwar kamin, nga uray saan kami pa anak kabayad. uray kumamot no da kwartak, anak ko. Tauray siya kung tiagbayad. Sana bale, makadiskitarak tulat ta nanang. Kumusta ti anak iyo, Mrs.? Nasaya aten, Apo Mayor. Nagimbag ta anak miga po ititulong yo. Isong agyaman kami unay kada kayo. Awanan yaman na. Inaramid ko lang ti rumbeng. Ken, talaga kayat ko ti makatulong. Ket, kano nga erwar mo ti anak mo dito ospital? Itak ko mga aldawan, Apo Mayor. Ururayak lang ti doktor. Tapay. Agpakaasi ako makenkwana. Ano mabalin? Utangak payla ang tibilmi ditoy. Mrs., siya kung ti makamong agbayad iti amin. Awanan ti pagdanagan nyo. Agpaiso, Apo Mayor. Ay na, agyaman ako na kada kayo. Malala, di ka nagsangit, Mrs. Siyak ti makamong agbayad iti bilyo diti ospital. Tulong kun kada kayo nga gina. Naisabot ti kasapulan niyo, anak ko. Ay na, agyaman tayo. Nabiyag ti sasaw ti Diyos anang nangeg mo. Tanagbunga ti pamatim. Ama itadto ti amin akasapulan niyo iti tiyempo ti makuna arigat yo. Wananang, naimbag launay ti Diyos. Jenny, bakit? Pakawanan na ko ma. Itala nga na amiris ko ti amin. Pudno gayam ti amin ngayon bagam. Nga iti kaano man. Saan to abaybay ti Diyos dagiti Naimbag launay ti Diyos, katkas panang subad tayo iti kinasayaat na, di tayo kumalipatan ti agyaman, agkararag kan agdayaw kan kuana. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasalitaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag, insurat para iti radyo ni Jonaline Carino. Iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay. Nainbag ka oras kada kayo amin.